Governu halakon Unidade Jestaun Integrada ba Projetu Dezenvolvimentu Aeroportu Comoro, tanba durante ne'e la halo atividade ruma. Tuir planu, governu sei lansa fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun aeroportu iha fulan ne'e. Konsellu Ministru aprova dekretu ne'e aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun, hodi halakon unidade ne'ebé kria ho misaun atu halo jestaun integrada ba projetu dezenvolvimentu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Unidade ida-ne'e kria iha tinan 2021, liuhusi dekretu governu nian, bazeia ba akordu finanseiru entre Governu Timor-Leste no Banku Aziátiku Dezenvolvimentu. Maibé durante ne'e, governu la konsege instala unidade ida-ne'e no nunka dezenvolve kualkér atividade ruma. Nonu governu halakon unidade ida-ne'e hafoin aprova tiha konseitu ba aeroportu Comoro. Inisiativa ida-ne'e ho objetivu atu asegura jestaun ida ne'ebé di'ak, efikás no efisiente. Tuir planu, governu sei lansa fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.